Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Юхӑннӑ виҫӗ витерен ҫирӗп хуҫалӑх. Тивӗҫлӗ канӑва кайнисене паян ял хуҫалӑхӗнчи ӗҫ-хӗл килӗшет. Пӗр пин тӑваткал метртан пысӑкрах тӗрлӗ тавар сутакан суту-илӳ ҫурчӗсенче хушма чарусем. Ҫӗнӗлӗх паянтан вӑя кӗрет. Ӑшӑ, таса, ҫутӑ. Улатӑр тӑрӑхӗнчи прокуратура ҫӗнӗ ҫурта куҫрӗ. Ковидӑн ҫӗнӗ омикрон штаммӗ сарӑлас хӑрушлӑх пур. Ҫавна май пӗр пин тӑваткал метртан пысӑкрах тӗрлӗ тавар сутакан суту-илӳ ҫурчӗсенче хушма чарусем палӑртнӑ. Вӗсем шӑпах паянтан вӑя кӗреҫҫӗ. Суту-илӳ ҫурчӗсене сыхлӑх эмелне янине ҫирӗплетекен QR-код ыйтса кӗртнине халӑх хӑнӑхса та ҫитнӗ темелле. Паянтан вара япала сутакан центрсем ҫеҫ мар, пӗр пин тӑваткал метртан пысӑкрах гипермаркетсене кӗнӗ чухне те ҫак йӗрке пулӗ. Ҫӗнӗлӗхе ҫынсем йышӑнаҫҫӗ, кӑмӑлсӑрланакансем ҫук. Ҫак суту-илӳ магазинӗсем пурӗ 14 магазин республикӑра. Вӗсенчен 11-мӗшӗ Шупашкар хулинче вырнаҫнӑ. Пӗри Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче, пӗри Канашра, тепри Канаш районӗнче. Ку магазинсен хуҫисемпе эпир пуринпе те ӗҫсем ирттернӗ. Вӗсем пурте пӗлеҫҫӗ ҫӗнӗ чару ҫинчен. Мӗнле чарусем-ха кусем? Магазина килекен ҫынсем суту япаласем илме вӗсем магазина кӗнӗ чухне хӑйсен докуменчӗсене кӑтартмалла. Ку суту-илӳ ҫурчӗсене кӗме ПЦР-тест, вакцинаци тунине ӗнентерекен сертификат е чирлесе ирттернине ҫирӗплетекен хут кирлӗ. Ҫумра паспорт пулмалла, палӑртаҫҫӗ Экономика министерствинче. Чӑваш Енре ял хуҫалӑх тытӑмӗ тӗпрен улшӑнса пырать. Вунӑ-вунпилӗк ҫул каялла чылай ӗҫе кунта алӑпа пурнӑҫланӑ. Халӗ вара пур ҫӗрте те техника, компьютер. Малта пыракан предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе агропромышленность комплексӗн ветеранӗсем паллашрӗҫ. 15-20 ҫул каялла кунта юхӑннӑ хуҫалӑх пулнӑ. Ӗне витисем пушӑ, ҫӗрне акман, чун ырататчӗ, пӗлтерет Алексей Смирнов. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче Шупашкар районӗн тӗп агрономӗ пулса ӗҫленӗ. Хуҫалӑха паян курсан савӑнтӑм, хытӑ тӗлӗнтӗм, тет агропромышленность комплексӗн ветеранӗ. Эп даже кунта ӑҫта-ха малтанхи кивӗ коровниксем тесе шыраса ҫӳрерӗм. Пӗтӗмпех йӗри-тавра строить туса тултарнӑ. Вот эпир халь килсе тӑтӑмӑр ҫак коровниксем патне. Конечно, вӑл вӑхӑтра пӗтӗмпех ал ӗҫпе тунӑ. Халь, халь пӑхсан, как будто космоса хӑварса кайнӑ пек. Чӑнах та уҫлӑх. Хуҫалӑхра кӗреҫепе тислӗк кӑларакан та, сенӗкпе силос кӗртекен те ҫук. Пур ӗҫе те механизациленӗ. Ют ҫӗршывра туса кӑларнӑ техника хутӑш апат хатӗрлет. Пӗр тимӗр ут сахалтан та вунӑ ҫын тумалли ӗҫе пурнӑҫлать. Пуҫтарать, ваклать, хутӑштарать, выльӑха валеҫсе парать. Хуҫалӑх ӗҫченӗсемпе пӗрлех ҫӗнӗ технологисемпе выльӑх-чӗрлӗх те паллашать. Сӑмахран, пӑрусем апат ҫиме ятарлӑ пӳлӗме кӗреҫҫӗ. Компьютер вӗсене сӗтпе сӑйлать. Анчах та тӑватӑ сехет иртмен пулсан хатӗр нимӗн те памасть. Ҫакна компьютер пӑру ҫинче ҫакӑнса тӑракан чип урлӑ пӗлет. Ӗлӗк эпир ытларах тӑрӑшаттӑмӑр чӗнче пуррисене ӑшӑрах тытма ытти ҫӗртен те. Халӗ вот витесем те урӑхларах, ҫитересси те урӑхларах. Е урӑхла каласан вӗсене ӗнтӗ ҫамрӑклах ҫак ҫанталӑк условийӗсене хӑнӑхтарса пыраҫҫӗ. Кайран ӗнтӗ ҫитӗнсен, паллах, пирӗн условисенче вӗсем сӗтне те лайӑх параҫҫӗ. Ӗнесем пӑруласанах тынашкана е вӑкӑра виҫӗ сехетренех уйрӑм пӳлӗме куҫараҫҫӗ. Виҫӗ эрнерен ыттисемпе пӗрле яраҫҫӗ. Пӗчӗкренех сивве хӑнӑхтарсан ҫитӗнсен сахалтарах чирлеҫҫӗ. Сӑвӑм та чылай пысӑк. Колхоз Ленина 2000 ҫулсенче виҫӗ тӑватӑ пин литр суса кунне халь сӑвать 7-8 пин литр кунне. Шупашкар районӗ, если 30 тонна сунӑ пулсассӑн кунне районӗпе халь сӑвать ҫур тонна ытла. Ҫӗнӗ технологисемпе паллашма малтан ют ҫӗршывсене кайнӑ пулсан, халӗ вӗсене тӑван республикӑрах курма пулать. Агропромышленность комплексӗн ветеранӗсем вара ытти хӑватлӑ хуҫалӑхпа та паллашма тӗллевлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Шупашкар Чӑваш Ен епархийӗ 75 ҫул тултарчӗ. Пинте тӑхӑрҫӗр хӗрӗх улттӑмӗш ҫулта Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархӗ пӗрремӗш Алексей хушӑвӗпе Шупашкар Чӑваш Ен епархи йӗркеленсе кайнӑ. Ҫак кунтан Чӑваш епархин историйӗ ҫырӑна пуҫланӑ. Пысӑк пулӑма халалласа Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче чаплӑ уяв пулчӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Шупашкар Чӑваш Ен епархине 75 ҫул тултарнӑ ятпа республикӑра тӗрлӗ мероприяти йӗркелесе паллӑ турӗҫ. Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗ Савватий пухӑннисене уяв ячӗпе чунтан саламларӗ. Турра пӑхӑнса халӑхшӑн ӗҫлекенсене хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе кӑмӑл-сипет, тӗн, йӑла-йӗркене упрама тата ӑна аталантарас ӗҫре сумлӑ тӳпе хывнӑшӑн Муркаш тата Шупашкар районӗнчи чиркӳ настоятелӗсене Чӑваш Республики умӗнчи ҫитӗнӳсемшӗн орден-медальпе чысларӗҫ. Хисепе тивӗҫнисен йышӗнче чӑн таса Турӑ Амӑшӗн Хусанра курӑннӑ сӑнне асӑнса Шупашкар районӗнчи Алькешре лартнӑ чиркӳ протоиерейӗ Валерий Андреев та пур. Вӑл пачӑшкӑра ӗҫлеме пуҫланӑранпа 50 ҫул ҫитрӗ, вӗсенчен хӗрӗхӗ яхӑн ҫулне Алькешри чиркӳре. Сумлӑ протоиерейпе пирӗн репортер Елизавета Цветкова паллашрӗ. Хуҫа мӗнлерех ҫын пулнине картишне пырса кӗрсенех ӑнланса илме пулать. Апла пулсан кунта хӑйӗнчен те, ыттисенчен те ҫирӗп ыйтакан ертӳҫӗ ӗҫлет. Ахальтен мар ӗнтӗ Валерий атте ырми-канми тӑрӑшнипе пысӑк та илемлӗ Турӑ ҫурчӗ ҫулсерен илемленсе пырать. Питӗ юратнӑ пачӑшка пирӗн, самый аслӑ пачӑшка, ватӑ пачӑшка ӗнтӗ. Эпир ӑна юратса, килӗштерсе, ырӑ сунса йывӑр пурнӑҫсенче те Ҫакӑ мӗнпе канаш ыйтма килетпӗр отец Валерирен. Ҫамек пире пӗчӗккӗн пулӑшса пырать, пиллесе. Питӗ ырӑ кӑмӑллӑ тесе калас килет. Пире нумай вӗрентет. Мӗнле килте япӑхрах пулсан та унран ыйтатпӑр, мӗнле тусан мӗнле-ши тесе. Кашнинчех вот ун пек тумалла, кун пек тумалла тет, пире вӗрентет. Кашни кӗлӗ хыҫҫӑнах тарӑн шухӑшлӑ, пурин чун-чӗрине те вырнаҫмалла сӑмахсемпе вӗрентсе калать. Кашнийӗн хӑйӗн хуйхи, хӑйӗн савӑнӑҫӗ. Пурне те ӑнланма тӑрӑшать Валерий атте. Пуринпе те ҫывӑх ҫынпа калаҫнӑ пек калаҫать. Халӑх ун еннелле туртӑннине, хисепленине, юратнине туять вӑл. Ҫакна вӑл ырӑ ӗҫӗпе те, таса ӑс-хакӑлӗпе те, пуян чун-чӗрипе ҫӗнсе илнӗ. Ачаранпах мана никам та чирке ҫӳре тесе калакан пулман. Пӗр анне пулса, ну, эп темле пулсан та ҫак ҫулпа утнӑ. Турӑ ӗнтӗ хӑй мана ҫак ҫулпа илсе пырнӑ тесе шутлатӑп. Ӗнен тенипе май пулмасть ҫынна. Вот шалта пулмалла. Вот ҫавӑнпа ҫавӑн пирки унта пӗринче халӑхпа ҫак хӗр ҫултарӑн пуҫли 39 ҫул ҫавӑнта халӑхпа нумай. Вӗсен нуши, вӗсен хуйхи, вӗсем килсе мана каласа парса пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Ҫавӑн пирки вара вӗсене хам Турӑ пулӑшнипе хам вӑй ҫитнӗрен тӑрӑшса вӗсене. Валерий атте ваттине те, ҫамрӑккине те сума сӑвать, вӗсемпе ӑшпиллӗн калаҫать. Ӗҫченлӗхӗпе, тӳрӗ кӑмӑлӗпе, сӑпайлӑхӗпе палӑрнӑ ҫынсен юратӑвне, хисепне тивӗҫнӗскере кӗнеке те халалланӑ. Авторӗ Вера Савельева. Вуланӑ чухне чӗререн, чӗререн чӗрери вулама пулӑшнӑ. Хӑй те нуша курса ҫитӗннӗ. Ҫыннӑн нушине те питӗ ӑнланать вӑл. Чиркӑва килсессӗн куҫҫуль витӗр ун патне калаҫатпӑр унпа. Унпа калаҫса тухса кайнӑ хыҫҫӑн как будто пирӗн ҫунат хушша малалла утас килет, пурӑнас килет, татах ҫак чиркӗве утас килет. Питӗ хисеплетпӗр ҫак чиркӗве. Валерий атте ӗҫленӗ чухне ҫӳресчӗ те пӗр вӑхӑт пулмасан та чупса утса килетпӗр, вӗҫсе килес килет. Ҫакӑн пек аслӑ та яваплӑ ӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшса пурнӑҫланӑшӑн Валерий атте чылай сумлӑ наградӑна тивӗҫнӗ. Йывӑр, ҫав вӑхӑтрах пархатарлӑ ӗҫре Валерий аттене малашне те Турӑ пулӑшса пытӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Семен Антонов. Йывӑр шӑпаллӑ ҫамрӑксем патшалӑх тимлӗхӗнче. Чӑваш Енри Следстви комитечӗ, прокуратура тытӑмӗ тата регион ертӳҫи Олег Николаев пуҫарнипе пӗлтӗр ҫӗнӗ тӗрев виҫине палӑртакан саккун вӑя кӗнӗ. Унпа килӗшӳллӗн тӑлӑха тӑрса юлнӑ ачасене пурӑнмалли ҫурт-йӗр туянма сертификат тивӗҫтереҫҫӗ. Пӗчӗк пӳлӗмрен ҫӗнӗ те пысӑк хваттере куҫакан ҫемьесем хӑйсен савӑнӑҫне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗпе пайларӗҫ. Екатерина Семенова 27 ҫул общежитире пурӑннӑ. Унти пӗр пӗчӗк пӳлӗм вӗсене аппӑшӗпе иккӗшне амӑшӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑ хыҫҫӑн юлнӑ. Ҫемье ҫавӑрсан та, ҫурта ҫӗнӗ кайӑксем вӗҫсе килсен те урӑх ҫӗре пурӑнма куҫма май пулман. Ҫапла вара 18 тӑваткал метрлӑ лаптӑка кровать та, сӗтел те, шкап та, ача-пӑча вырӑнне вырнаҫтарма та тивнӗ. Ҫакнашкал пӳлӗмре пиллӗкӗн кун кунлама йывӑртарах пулнине Екатерина та, унӑн хӗрӗ Карина та пытармаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та патшалӑх кӳрекен пулӑшупа усӑ курса хваттер туянма сертификата тивӗҫни Семеновсемшӗн ҫав тери вырӑнлӑ пулнӑ. Там будет своя комната, я могу разложить игрушку и играть. Карина ӗмӗтленнӗ пекех ҫӗнӗ хваттерте ачасем валли уйрӑм пӳлӗм те, апат хатӗрлемелли вырӑн та тата ытти те пур. Хальлӗхе сӗтел-пукан, техника лартма ӗлкӗреймен-ха. Ҫапах та чи пӗлтерӗшли Семеновсем ҫутӑ та хӑтлӑ хваттерте ачасене телейлӗ ҫитӗнтерме ӗмӗтленни. Надежда Афанасьева та хӑйӗн ҫемйипе ҫӗнӗ хваттере пурӑнма куҫнӑ. Ку енӗпе вӗсене те патшалӑх тӗревӗ пулӑшнӑ. Малтан тара илнӗ хваттерте пурӑнса курнӑскер Халӗ хӑйсен кӗтесӗ пурри мӗнлерех ырӑлӑх пулнине лайӑх ӑнланать вӑл. Эпир черетре 5 ҫул тӑтӑмӑр. Пире сертификат пачӗҫ. Ҫакӑ питӗ лайӑх. Эпир малалла черетре тӑмасӑрах ӑна усӑ курса квартир туянтӑмӑр. 2021 ҫулта патшалӑх тӗревне тӑлӑха е ашшӗ-амӑшӗсӗр юлнӑ 10 ача тивӗҫме пултарнӑ. Кӑҫал вара сертификат илекенсен йышне 60 ҫын таран ҫитерме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Алексеева, Николай Скворцов. Раҫҫей прокуратури йӗркеленнӗренпе 300 ҫул ҫитнӗ май Улатӑр хулипе район прокуратурин тытӑмӗнче те курӑмлӑ улшӑнусем пулса иртрӗҫ. Прокуратура ӗҫченӗсем вӗсем 11-ӗн ҫӗнӗ ҫурта куҫрӗҫ. Ӑна ҫулталӑк каялла ҫӗклеме пуҫланӑ. Строительсемшӗн те, ҫак ведомствӑра вӑй хуракансемшӗн те, прокурорсемшӗн те ҫакӑ пысӑк савӑнӑҫ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх, вӗрентӳ, экономика, медицина. Прокуратура ӗҫченӗсем кулленхи пурнӑҫри мӗн пур ыйтӑва тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Уйрӑмах хевтесӗррисене пулӑшассипе вӗсем ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, тӗрев укҫине илейменнисемпе, ӗҫ стажне палӑртайманнисемпе, тӑлӑх ҫемьесене пулӑшассипе ҫине тӑрса вӑй хураҫҫӗ. Иван Данилов халӗ тивӗҫлӗ канура пулин те 40 ҫул каялла ӗҫе килсен ирсерен вутӑ ҫурса кӑмака хутнине лайӑх астӑвать. Хӑйӗн ӗҫне яланах чыслӑ, тӑрӑшса пурнӑҫланӑ. Хальхи ҫамрӑксем те вӗсенчен тӗслӗх илеҫҫӗ. Акӑ Владимир Чернов вӗсенчен пӗри. Вӑл Улатӑр хулипе район прокурорӗн пулӑшуҫинче ҫиччӗмӗш уйӑх вӑй хурать. Каччӑ Комсомол урамӗнче вырнаҫнӑ кивӗ прокуратура ҫуртӗнче те ӗҫлесе курнӑ. Ҫӗнӗ ҫурта куҫнипе питӗ савӑннӑ. Ҫӗнӗ зданинче кашни хӑйӗн мӗнле калама сотрудникӑн хӑйӗн этот кабинет. Ҫӗнӗ мебель, веҫ ҫавсем пур ҫӗнӗ мебель, ӑшӑ, то есть таса, ҫутӑ, ӗҫе маларах иртерех тата иртерех килес килет. Кашни сотрудник пирӗн хӑйӗн кашни кун принимать граждансене, да, мӗншӗн тесен вот Пӗрремӗш этажра ку зданинче пирӗн пур прием граждан тесе калаҫҫӗ кабинетне. Унта хӑйӗн мебель, веҫ компьютер, веҫ-веҫ пур. Кивӗ зданинче эпир принимать тунӑ хамӑр кабинетра. Унта условисем ун пекех лайӑхах пулман. Кивӗ прокуратура ҫуртӗнчен папкӑсене, документсене тата ытти тупрана куҫарнӑ. Константин Горшенина халалланӑ курав та кунта тивӗҫлӗ вырӑн тупнӑ. Константин Петрович Улатӑрта ҫуралса ӳснӗскер 1943-46 ҫулсенче СССР прокурорӗ, 1946-48 ҫулӗсенче СССР тӗп прокурорӗ пулса ӗҫленӗ. Вӑл хӑйӗн тивӗҫӗсене йывӑр тапхӑрта пурнӑҫланӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пынӑ. Нюрнберг процесне хатӗрленӗ ӗҫе хутшӑннӑ. Ӑна Тӑван ҫӗршыв умӗнчи пархатарлӑ ӗҫсемшӗн Ленин орденӗпе икӗ хутчен чысланӑ. Ӗҫлӗ Хӗрлӗ Ялав орденӗсене тата ытти патшалӑх наградисене панӑ. Улатӑрти пӗр урам паллӑ ентеш ячӗпе хисепленет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Юрий Марков. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата саккӑр тӑхӑрҫӑ 26 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.